Ühiskonnategelane Liia Hänni küsis oma ettekandes, kuidas mõõta Eesti ema õnne. Ema palk ja isa puhkus annavad selleks teatud aluse. Rahvatarkus teab öelda, et õnne ei saa osta raha eest. Ometigi on pere majanduslik toimetulek väga oluline, eriti kui peres on kasvamas lapsed. Karm statistika näitab, et suhtelises vaesuses elab Eestis ligi viiendik alla 18-aastaseid noori. Kuidas saab olla õnnelik ema kui ka isa, kui teda saadab pidev mure, kas ta suudab oma lastele pakkuda vajalikku heaolu? Majandusekspert Robert Kitt kõneles teemal, kas õnne saab ümber arvutada rahasse. Kuni on inimesed, kuni on kultuur, seni on elu, mis läheb edasi. Vanama hinda ei saa arvutada bensiiniliitrites. Ühe elu hinda ei saa mõõta kaotatud heaolus. Heaolu saab alati tulla tagasi, inimesed inglirajalt paraku mitte. Dr. Karmen Joller käsitles oma ettekandes aga õnnetuse ravimist. Kui nüüd hakata mõtlema, siis kuidas defineerib meditsiin seda, kas inimesel on see õnnelikkus või õnnetus patoloogiline, siis siin me oleme teinud enda jaoks kokkulepped. 2 nädalat õnnetuolekut saab endale diagnoosiks depressioon või ka midagi muud, näiteks kohanemishäire või teinekord 2 nädalat hirmu, pidevat hirmu tähendab, et inimesel on ärevushäire näiteks. Konverentsi korraldas sihtasutus Väärtustades elu. Konverentsi lõpul avaldati lootust, et isadepäeva konverents poole aasta pärast toimub juba reaalselt, mitte virtuaalselt.